Mina a Dinkuna ni buti wa Visi. Leswi va swi endlaka namuntlha ni twa swi ni khome kahle ngopfu swa ku va hi hlonipha xintu xa hina, hi nga tshiki ku va hi landzelela leswi hi nga tswarisa xiswona. Buti i tikombile ku ri i wanuna, i ya ku lovoleni, ya ku hetiseni ka ku lovola namuntlha, se hi tlhele ku ta tsaka hi celebrate leswi va swi endlaka. Ma a ni kombela ku va khomisana sweswi va nga khomisana swona, swa tikomba ku va rhandzana kusukela na nkama lowu va nga hlangana hi wona, a va ze va aka muti wa vona wu tiya, va kurisa vana va hina va kula. Mina hi mina Eric Malaji, buti wa Visi. Hi te na namuntlha laha ku ta hlanganisa mhaka ya malovolo. Ho hetisa ku lovola. Hi tele ku ta hetisa ku lovola namuntlha. Hi ni twa ni tsake ngopfu ka ntlangu wa siku ra namuntlha hi ku hetisa mhaka leyi ya ku lovola, hi ku ri ni swa kala ku ri no munhu a hetisa ku lovola ka masiku ya nkarhi wa sweswiwani. Leswi i swilo swikulukumba leswi a nga swi endla mfowethu. Na vana na vanhu van'wana lava kalaka va nga swi endla, va swi landzela leswi a nga swi endla. Hi ta tsaka namuntlha, hi cina, hi dya, un'wana na un'wanyana wa amukeriwa la ka Malaji ku a ta ta tsaka na hina endzhaku ka loko hi hete ku lovola. Nna ke nna Masilu Robert Moloto go tswa Phalaborwa. Ke rata o lakaletša yo Visi Malatji le mokhumadi ya gage mahlatse le matlhogonolo, ka ge e le gore ba dirile mošomo o mobotse wa go nyalana ba sa phela. Bošakga bja rena, papa o Visi Sekhomba ke motswala wa papa, mmao papa le papago Visi ke bana ba motho. Ka go rialo re tlile fa go tlilo ba supporta le go bontšha lethabo godimo ga tše dibotse tše ba di dirilego. Re ba kalakaletša mahlatse le matlhogonolo lapeng la bona. Ditšhegofatšo tša legodimo ka moka a di ba neele go bona le bana ba bona, ba age motse wa bona, ba go lebele ka tou tšhikudibe mošimane. Re a leboga morena ba. Nna ke nna Sina Letswalo, ke belegwa ga Moloto. Ka mo ke tlileng ka gona ke ga malome wa bopapa. So re tlile mo to celebrate lenyalo la bona le ba ileng ba le thoma kgale, gomme ba bona go tshwanetse gore dilo ka moka di felele, mašakga le meloko ka moka re tle re kopane re ba thuše go keteka lenyalo la bona leo ba ileng ba no le beakantšha, gomme ba bona go tshwanetse gore re be gona. So today ke kwa ke thabile, ke le motlotlo ka bona, because ke kgale ba dula mmogo, ke kgale lenyalo le le thomile. So today e ne ba taba ya go sila the union le gore bošaga ba rena le ba ga Makhubele bo tswele pepeneneng, batho ba tsebe. Modimo a ba tlhonolofatše ka gara lenyalo la bona. Re leboga tshepedišo ba bileng ka gare ga yona, ka gare ga tsela e ba sepetseng ka gare ga yona. Re a tseba gore ka gare ga lenyalo go na le dilo tše dintši tše di diregang, mara re leboga Modimo yo a ileng a no ba kgontšha le gore letšatši le le be successful, le be le fitlhelele, ba fitlhelele ditsakatso tša bona. Re ya ba lebogiša le kgono, re tlo go thaba le bona ka lona letšatši le. Re re halala ba ga Malatji le ba ga Makhubela, halala. Sa mathomo nkare ke a le dumedisa mo letšatšing la lethabo mo re tlo celebratang lenyalo la cousin ya ka e leng Visi Saint Malatji le mosadi wa gagwe. Re tlo thaba le bona re nthwela ba sa tlo romiwa go ya kwa ga bo Ellen go yo fediša mmereko gore nape re concrete bowera le ba bo Ellen. Re a leboga mothwela, keep it up mothwela, wa re motivate le rena re tlo kgona ra dira ka mokgwa wena o dirang ka ona cousin. Keep it up cousin. Re a leboga. Botsisa bona bo DJ Colby. Chef of the day. And these are my backup chefs. You can take a look. Hi, hi. Hello, hello. Yes, please. That's my uncle. And I uncle, but it's not my uncle. It's Papa Ntsongo. Eh, Papa Ntsongo la. Ibo ndisanya bagwena, banga mama basela na bagwena. And a child too, because you are my mother. Yes, yeah. My father. Yes, the boy is you are my mother. Yes. Yes, my father. Ibo mlozo mali. Unfortunately, he's not with us. My niece Vanessa, Kamelo Malaji, my son. Kamelo Malaji, Ronewa Chipango. Nine. Losisingimbona izolo edlula ngasekhaya ehamba nabangani bakhe kwavele kwajama ingqondo ngaphathwa nayikhanda kwangathi ngiyasangana webantu ake nishoni nake nayibona into enjena ngamthanda umuntu balokubona umthangi vambirhi vanharhu abadala ake ingixoxe yake yakhona into enjena emandulo lo sisi angimazi ngishigama kodwa enhlizweni usegcwele webantu ngitsheleni yake yakhona into enjena ngamthanda umuntu qala nokumbona ngamthanda umuntu ula ngamthanda umuntu qala nokumbona ngamthanda umuntu Ubona mina ngedwa. And we've been through the most, so here is a toast to Sinata. Mungo yimbelela mi nga heti a mi ku eka ni ta tshama ka n'wina hi laha ku nga heriki. I wa eke leyiwa i makoti wa linuku yo. Aiyo mali yo swa mali kwa lerata. sungula ntirho hi xikhongelo hi Miss Mayimele. Inkomu DJ. Abakusihelile mina Daniel Brothers Salakasha axingomile lexi ya mina mona mina mona wayiminga vuli kuranziwa peswa nanzika wayiminga vuli kulovola peswa nanzika wayiminga vuli kuranziwa peswa nanzika wayiminga vuli kulovola peswa nanzika yipfurile tlakula teka ginya yipfurile mpela mikwembu ya ka hina hey. Ni tsakile mbilwini ya mina ni pepile moyeni wa mina mina ni tsikeni ni titsakela na maxaka ya mina mbuya ni tsikeni mino na mina ni tivisa leswo lovola ahe ni tsikeni ni titsakela na tinxangwana ta minoha ni tsikeni mbuya mina ni mulovola nkatanga wa twa mama na ku rhandza wepilomu ra mino nkatanga u tshame kahle la mbilwini ya mina oh my love na ku rhandza wepilomu ra mina nkatanga masusa stress xa mina oh mama na ku rhandza wepilomu ra mina. Amen. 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 Ahe. Xa ku sungula ni rhandza ku ya ni ya xeweta enhlengeletano hinkwayo hi vito ra Yesu. Amen. Ni xeweta vamaseve wa hina va ka Malaji, ni xeweta va ka Makhuvele, xeweta va ka Xikwamana ni va ka Phakula, ni xeweta evayeni va hina va siku ra namuntlha lava nga hi hlanganisa, lava namuntlha hi nga ta ya dye nyama hi voho. Ni mi xeweta hi vito ra Yesu nakambe. Amen. So a ni nge hlweli. I just want to open in prayer, but I cannot open in prayer without the word of God. So a ni nge hlweli, ni ta hatla swinene. Leri siku ra kahle leri Xikwembu xi nga ri endla, leri hi fanelaka ku hi tsaka eka rona. Okay, nyanya ni nga siya ni ya khongela, ni ya pfula Psalm 127, a song of degrees for Solomon. Except the Lord build the house, the labor in vain that build it. Except the Lord keep the city, the watchman waketh but in vain. Amen. Hi leswaku yindlu loko yi nga akiwangi hi Xikwembu, vaaki va yona va lo tikarhata ntsena. Ene murindzi hamba a lo rindza egeyitini, loko Xikwembu xi nga ri kona va ta hundza va nghena ni valoyi. Amen. Leswi ni lava ku vula swona namuntlha, ni lava ku vula ku ri okay, by the way ni pastor, Pastor Maimela, mara ni lava ku vula ku na swi tiva ku ri vatukulu va mehe, me ni kokwana wa Eleni, ni makwavo wa kokwana wa yena wa xisati. Vakokwana Eleni first born ya ka Phakula ekaya, me ni va lontsongo. Se ni lava ku vula ku I know ku ri mi tshame swin'we ni ma tivana na hinkwaswo, mara mi nga teki swilo for granted. Yindlu ya n'wina, muti wa n'wina a wu akeriwe eka rock. Muti wa n'wina a wu akeriwe eribyeni ku nga Yesu Kreste. Khokholo ra n'wina A ku ve Yesu Kreste leswaku mi ta kota ku va safe n'we ni vana va n'wina. Gate ya n'wehe loko yi nga rindziwi hi Xikwembu, hambi wo vona security ra njhani leri nga tshamaka ka tigate letimbirhi, va ta nghena, va ta yiva, va dlaya, va tlha va onha. That is John 10 verse 10. Mara loko yindlu ya n'wehe na tigate ta n'wehe swi rindziwa hi Xikwembu, swi rindziwa hi ribye, hi khokholo ku nga Yesu Kreste, a ku nge ngheni nchumu la mutini wa n'wehe, ene ku nge ngheni nchumu kwala xikarhi ka n'wehe. Swilo swa n'we hinkwaswo swi beyiseleni eka Xikwembu, masungulo ya n'wina hinkwawo continuani leswi a mi ri xiswo ka Xikwembu, tlurisisani hi ku sweswi mi tlhontlhe valala. Yanani emahlweni mi khongela masiku hinkwawo ku ri Xikwembu xi ta xa mi protecta, xi protecta vukati bya n'wehe, xi protecta muti wa n'wehe, xi protecta vana va n'wehe na property ya n'wehe. Amen. A hi khongeleni. Xikwembu xa matimba hinkwawo, hi hina lava la ka Malaji, u swi tivile n'wini wanga leswaku eka leri siku hi ta va hi ri kona laha. N'wini wa matimba hinkwawo, ya khongela hi vito ra Yesu leswaku u katekisa vana lava, u katekisa nkhuvo lowu, u katekisa siku leri. Hi ri khongelerile Xikwembu, na sweswi ha khongela hikuva ha ri xikarhi, a hi si ze ri heta. N'wini wa matimba hinkwawo, hi pfune u pfuna na vana va hina va khomana va va xilo xin'we, hikuva lexi nga hlanganisa hi wena a nga kona loyi a nga xi hambanisaka. Hlayisa na muti wa vona, u hlayisa na vana va vona, u hlayisa na vamakwavo wa vona ka matlhelo hinkwawo ya xinuna ni vaxisati. Hi hlayise hinkwerhu ni hinkwerhu lava hi nga kona la ndlwini ya wena Hosi, leswaku ya hi ya tiphina hi siku leri u nga nyika rona, hi vito ra matimba ra Yesu Kreste, amen. Nkulungwana, nkulungwana, mavoko, makulungwana, mavoko. Haleluya. Inkomu. A nga ta ti tivisa before va pfula ntirho hi xikhongelo. Loyi a nga yi mali mahlweni ka n'wehe i Mabuza. Mabuza i vito ra n'wehe. Owen Scotch, xivongo xa ka mehe i Timothy. Ni beleni mavoko. Timothy wa ku vulavula Xichangani. Hi ku tswariwa ni tswariwa la Mariveni, mara hi ku tshama ni kumeka eFrance. So loko mi vona ndanda leyi Malaji laniwani mi yi hlonipha, ma vona yi flyisa munhu all the way from France, yi ku ni la u ta fambisa ntirho wa mina, yi beleni mavoko. So hi ta va hi karhi hi fambisana swin'we handle ka ku dya nkarhi. DJ hi tekele a hot song loko i Malaji va ta hi amukela le mahlweni, hi karhi hi va yimisa hi ku theu swibelani. Hampela Xichangana na xi tiva, na xi tiva Xichangana phela. A ni ri loko ni ri le swa Xichangana ya ha vulavuli, hi vulavula sweswo swa kwaleni. Ene hayi ma ni vona musi, va swi vona ku lava ka va kona, va ni vona musi. So DJ a wu touch lapho, then i Malaji hi karhi va ta haleni mahlweni, va ta hi amukela. Inkomu. Botsisa bona bo DJ Call Me. very much, Mr. Program Director. Thank you. Loyi mi vulavulaka na yena laha i buti wa VC loyi a nga hi hlanganisa laha. So thank you for everyone loyi a nga kota ku za a fika la a ta hi sapota a ka ntlangu lowu hi nga na wona namuntlha wa ceremony liya yi ri kona ya ku lovola. So thank you for your backup. Thank you for your backup. Support ya n'wina ya pfumeleriwa. A hi khomisani hi ndlela leyiwani. Handle ka ku waste nkarhi wutsongo a hi na wona, hi waste ku ya le ka makhuvele and then na ku vuya haleni. Se hi hetini hi ntirho luwa a hi wu endla le ka makhuvele le, se hi hetelela la ka Malaji la, hi tise n'wingi wa ka Malaji la. So loko swi ri hi ndlela leyi, nkhuvo lowu nga kona a ku ri wa ku lovola, se ha heta a hi yini ka makhuvele hi 2008, se sweswi wo hetelela is final. So we hina va ka Malaji na va ka makhuvele, we decided ku no, we have to be unite and then hi endla nkhuvo wa ku hetelela ntirho lowu. Is cup final namuntlha. Lava va nga ambala xibelani na ku xi tsemeka namuntlha. Mr DJ i koho ku endla ntirho wa yena. Swakudya i matodi ya mutala, so there is no problem on that. So sapota yi kulukumba namuntlha i Malaji versus Magwena cup final. So a hi swi tivi ku ri loko ta wina mani. So after this event lava ti-result ta kona ku who's the winner, but I hope it's going to be a draw. But Malaji, I don't want draw, you want win. That's why ntsongo wa mina a teke lowa makoti a n'wi tisa la, i lava ku wina namuntlha. So ni kombela ku ri no hi endla xixin'we and then hi heta kahle ku nga lwiwi, and then ku dyiwa ku swi tsakisa, va mi nyika na swakudya, and then hi ndlela leyi swi nga fanela hi yona. Handle ka ku waste nkarhi, ni kombela ku hi tsaka namuntlha. A ku na ku lwa namuntlha, a ku na ku holova. And then loko ku ri na problem, you go to the elders. The elders ni vulavula hi Jane Malaji and Maggie Malaji. They are elder than me. Hi vona vakulukumba, hi to ti-management ta vona. So loko ku ri na problem, mi ya ka vona, mi ya hlamusela vona, va ta yi solve. So thank you for your support, you people, and God bless you. Thank you. Let's enjoy. Mr. DJ, Mr. DJ, I'm waiting for you. Thank you. Thank you for everyone. A ni va veteleni Vatsonga. No, ha khensa. Va thank you for your back up. A hi va beleni mavoko. Sweswi ya ka Purpose of the Day. We are France, social. Well, South Africa, purpose of the day. Purpose of the day. Yes. Yes. S. Muloto. DJ, how we chatting up? O ntumelele ke dumedise batho ba ba kgobokaneng mo. Ke leboga sebaka se o mphileng sona mosepediši wa mošomo. Ke leboge ba ga Malatši, meloko le metswalle. Ke leboge ba ga Makhubela le meloko ya bona ka moka. Ke leboge bagwera, baagišane, batho ka moka ba re phuthegileng mo. Ke re thobela. Nna mošomo wa ka pele ke bolela tše dintši reng ke no ke tlhaloša gore nna ke nna Sina Letswalo. Molotho ke sefane sa ka gae, ka mo ke ka ga koko. That's why ba no re Sina Molotho. So nna mošomo wa ka ke o tlo le botsa gore ke ka baka la eng today re kgobokane mo. Le ge e le gore ba šetše ba boletše, ke kwele ba šetše ba ntšeela mošomo. Mošomo wa ka ke go le tlhalošetša gore today re tlo seala the union ye ileng ya thoma kgale, ga e thome lehono. So today re be re ile feleletša ka baka la gore re a tseba gore di-plan ke tša Modimo. Ba be ba beakantšhe, re beakantšhe ba lapa, mara ka baka la gore plan ya Modimo e tsejwa ke yena, rena re planile, mara mo tseleng wa ba le tše di tsenelelang tša gore ema pele. So the time is now ye e leng gore Modimo o ile a le beakanya. Letšatši ke lona le nako ke yona. So today re ile ga Makhubela go yo feleletša ka ge re ile ra no ema ke diema di rile mo pele. Re be re ratile go ba ka ba re dirile kgale, mara ke re dilo ga di laole ke rena, di laola ke Modimo. So Modimo a beakantšha dilo gore re tle re kopane ka lona letšatši le. Today re le ka moka re tlo witnessa this union ye ileng ya thoma ka nako yona yeo, gore re ba bone le kgono ba ga Makhubela re ba phethetše tše di tshwanetšeng. So today a re sa kolota ba ga Makhubela, re tšere seponono sa rena le a se bona, le kgono re tlo tshagala. Mamubona o hlayisekile. That's why na n'wina namuntlha le kaya le a mi tsakise swin'wana swa mihlovo, hi ku mi chavisile leswi hi nga swi endla le kaya. Ku n'wi komba ku ri hi na nena la kaya la, re na le monna gare ga banna, o phethile ditshwanelo tša gagwe. Ria. Today the traditional wedding la bona ya ba bona ke ba ba botse. So we are looking forward for the white wedding not long. Se namuntlha a hi tsakeni va Maseve hi ba minkulungwani hi cina hi ku swi endlekile swi ri ka swiyimo Xikwembu xa ha ri Xikwembu na na siku ra namuntlha a hi tsakeni ri thave ri nyakalale mikulungwani. Lava mi nga yi tiviku nuku n'wina mi ri mi vangwenya se lava ka hina lava yi tinuku a yi na vutsongwani u nge yi dyeni xikhwameni ya tlanga andikele ka misava. Ya a yimeli milenge no ta mi komba swin'wana hinkwenu ka n'wehe a yimeli milenge. Hayi handle ka lavambirhi lava hayi ha lavawani no a vakhegula va ngo tshama no ta mi dyondzisa ncino wun'wanyana wa le France no ta mi dyondzisa ncino wun'wanyana wa le France ane ya DJ a wu chathe lapho a wu chathe lapho DJ. Ni my colleague Mr. Maimele all the way from French joined us. Hello, inkomu va te hi nga ha hlweli ngopfu mani nkarhi lowu hi bile mhaka ku ri i khale rindzile lava va hi nkonko va ta hanyini so sweswi ya ka item number 4 with the parents ta rhanga the DJ OJ Muliwa loko hi nkarhi va ta haleni ta kombela DJ va teka risimu hi nkarhi OJ Muliwa va ta haleni mahlweni va ta hi hundzisela emarito yo karhi mutswari OJ Muliwa nkarhi va ta mahlweni DJ. Ni tshama ni hlamarini ni tivutisa ni ku n'wana loyi loko mhani a va ri kona mhani va ta n'wi endlela yini loyiwa the way a nga xiswona a ni le ku buleni a ni le ku huhweni ni mi byela mintiyiso ya mina. Ellen ina madyebo wa xito kasi wayi wo tshama karhi rila a na ha swi lavi hawa wa rila a fambetela loyiwa a ni swi lavi sikela namuntlha ni wansati wa ku khoma va ri yini mukwana laha ku karhi ha ku kona no more tears. N'wana mani i ni hlamarisini mani ke makate rakadi VC i wanuna wa order ma swi tiva va ka Makuvele i na order n'wana loyi. I wanuna lonkulukumba ndzeni ka ximirana xa mfana u na order. A ni nga vuli ku hi mhaka yini mara tivani ku u na order. Kumbe ni fanele ni dzunisanyana ni ku hi leswi nga n'wi kurisisa swona. Ntiyiso wa laveka u na order. Loko a endla swilo swa yena u lava ntiyiso. Ene mintiyiso yin'wana ya vavani ivi hi ku wa karhata. Va tala ku loko vulavula ntiyiso va ku wa karhata le. Ntsako lowu ni nga na wona namuntlha ni tsandzeka na ku tikhoma hi mhaka ya ku hlengeletana hi ku ta swi endla hi rirhandzu. Xikwembu xi hi nyike rirhandzu ku hi kota ku twanana na vamaseve wa hina. Loko a hi nga vulavuleli ndhawu yin'we siku ra namuntlha a ri nga ta humelela. Greno a hi xiseni vanhu hi ku hi vamaseve hi karhi hi swi tiva ku hi tichomi. Halleluya. Wansati lavayani va vula ku ni ngo Granny. Loko ni sungula ku hlangana na wo ro sungula I was so shocked. Hi ku mina titwa timhaka ta vamaseve hala handle leswi swi endliwaka kona. Mara lava a hi vulavula timhaka ta hina. Vana va fanele vo lwa ku va ta kota ku hlula nyimpi ya ku hambana. Loko va tshama va nga vi na siku na rin'we ku hela 10 years tivutiseni vatswari a va nga tshami swin'we. Hi ku siku va nga ta lwa hi ko ku hambana. Ni hlonipha na ntombi liya yi nga laya. Maseve Mukwena wa mina va fana njhani? Maseve Mukwena wa mina va tshame laha sofeni va helerile. N'wana luya u na la wa akisa. Na swi vula namuntlha hikuva ni nga ha swi vuli siku rin'wana. A ni se tshama ni vona n'wana wa ku akisa ku fana na luya. Na n'wi rhandza hi mbilu ya mina hinkwayo. I languteka a ri ntsongo mara loko hi vulavula na swi twa ku i munhu lonkulu. Vamaseve wa mina a ni na marito mativa no tala ntsako. Mara lexi xi nga kona ni lava ku mi byela mhaka yin'wana. Ene ni kombela ku nga yi ka Granny ya va byela ti-problem ta ka Malachi. Ni kona ni yimele tona. A mi to tika ka njhani? Wa swi tiva ku ni ta rhwala. I nga yi i ya byela Granny timhaka. I nga byeli va ka Mugwena timhaka ta la ka Malachi. Aka i wa wansati. Na ku ku dyondzisa mara na swi tiva ku n'wana wa ku tlhariha. Wansati wa ku tshama dyambu hinkwaro a sweka vuswa a dya a jika na ndzhuti na miti ya vamaseve hi ye wa swicele. Hi ku loko nuna a vuya i ta n'wi byela hinkwaswo leswi nga swi vonaka vamaseve ku wa swi lava. Va ri vona vo leri na ma xavisa mina. Loko ni xava bokisi hi 3400 ni kuma 11800. Wa yi vona bege leyi a xavisa mina i 600. Loko ni yi xavisini ti ri 10 ni va ni khome ku antswa. Ni kombela ku Ellen i endla swin'wana ka n'wanchumu loko i ri wansati. Tshiketa ku hlayelela wanuna. I n'wi hlayelela na peni ya byala. Na wena Gigele a yi nyiwi hinkwayo byaleni. Ku na vana ku na nsati ene n'wana loyiwa wa swi kota ku tibombisa ni lava ku va bombisa hi wena. Loko ku ri ku a ni swi tivi a tshama ni n'wi vutisa. Loko ku ri ku a xavela hi n'wini ni kombela i n'wi xavela. A saseka ku tlula la. Ni tshikeni ni vulavula ne. Ni lava vana lava va tshamisisana. Loko a ku tova wa swi kota ku dirayivha wena. Wo njirr i ta fika le ka nga ni fonela ni twa na timhaka ta tifoni. I ta hi tshama hansi hi vulavula. That's why loko nuna we i na order. Nga tshama ni fonela ti-problem me. Hi tshama hansi hi vulavula hi hlamulana hi leswi hi lavaka swona laha kaya. Xikulukumba lexi ni xi lavaka hi rhandzi na mavabyi ya hina. Hi 9 ka mhani n'wina tanani. Tanani group ya mhani. Hatlisani kwahala ni sesekinese mphohele kwahala ni buti Eriki. A tshinelani ni va komba n'wina. Loko va hlangana na n'wina va ka Makhuvele va ta mi tiva kahle. Mhana mina va hi vekule hi ri na yini manita laha mutini laha ku tshama ku sikiwa hi kwetela malayini lama ya nga hlamusela vo tala va dyondze rhayisi kwala mutini lowu hi ri na yini manita ku ni ri yini hi karhi hi ri na yini hi dyondzisiwa swikolo hi ri na yini ku swekiwa byala laha mutini laha vavanuna va tala va nwa byala loko bava va vona mheni ri ka form 3 va ku no we wa famba nyama wa wa hostel ni lava ku i pasa hi vana a mi yimi ku landzelelana ku na wun'we a nga kona la a nga pfukanga kahle na wun'wana a nga kona yi na ti-problem ta yena 1 2 3 4 5 6 hi xiku na 3 yani oh layiwa hi yena wa ku beburiwa ka hina a luma room un'wana a nga ha vi kona se sweswi mi hi vona ku yimise swona hi tlhandlamanisana sweswi ene yi va ni mi byela vun'we byi kona. There's unity amongst us. Loko ni ta mi byela ha holova tanihi un'wana na un'wana mara hi phahlelana mariyeta hi tlhela hi kutaniwa hi va vana va mhani. Se lexi ni lavaka ku ta mi byela xo hi vana lavawa ni lava ku mi byela ni yingiserini n'wina vana va mhani n'wi vitaneni mhani sesi loyi na swi vona ku i ntsongo mara n'wi vitaneni mhani loko mi ri na mhaka na yena mi tshama hansi na yena mi vulavula hi tlhela hi vuyela hi ku ta halleluya. Fisi i vamakwenu lava i nga fiki haraza nsati ku leswi a ku ri na nyama laha firijini i lo sweka nyama liya ya ku tala ya puleti leyikulu va ta va te va ri va lo ta se va lava puleti leyikulu. Inkomu vamakwerhu wa mina na va rhandza vana lava ni lo va kurisa a ni chavi ku vula va vona i vana va bege na rivoni lava mana voho a lovile a nga ri kona va kula kahle va dya va mbala wa swi twa ele i vana va bege na rivoni ni kombela ku i nga fambi na miti ya vana i twa i tisofa ku i mali muni ka wa tiva loko i fona vhisi we i n'wi kuma a hluphekise swin'wanyana xem na ka ku tlelanyana ka koho ku nga nyawuli mara wena you continued loving him until namuntlha a va hembi loko va vula mhansina va ku not so long hi ta ku endlela white wedding hi vulavule na nuna wa wena i endla white wedding i wisa mbilu ya wena i mbala ring ya manyunyu na sweswi a hi lavini ku kome mavoko hikuva a va ha ri vana vana va ku tshama mara lexi nga ta va kona swi ta humelela na maseve mugwena ndzeni va byela ni ku loyi n'wana ni n'wi lava a ndzi ka kume leri a ni ri naveri ni mina ni nga ri kumi loko ku nga mbalangi kume a swi vuli ku a wu tshamisekanga wa swi vona kumeni lo tikitikile ka mucaci a ni catanga amen na ku lovola va hetana wena u ya landza mali le ka mucaci ni nga se halleluya halleluya ni lo tsaka shem ni lo tsaka kahle kahle a ni na marito ya ku tala lexi ni nga ta vula xona ni lava ku eka vana lava leswi nga vuriwa hi Isaiah 44 verse 26 buti na mona kumbe manhlongolo va vule marito ya ku loko nomo lowu wu vulavula lowu mi bye mi va aware hi ririmi ra n'wina loko nomo lowu wu vulavula timhaka etilweni swa bohiwa ene swa humelela mi swi tiva ku loko mentaza ni fa hi mbitsi mentaza ni fa hi mbitsi mbitsi yi ta ku dlaya mara loko i ku we mbitsi man'wani dlaya ni ta ku vona mina a yi nga ku tirhi halleluya ni khense ngopfu loko mi ta va mi ni khodelerini ni nga vulavuli nchumu swa ku nyawula mara ni lo tsaka ni lo tsaka amen a hosi yinene yi hi hlayisela n'wina va ka Makhuvele ni ki zamanyana la ka rivoni loko yi nghena mali ya kona ni karhi ni na wokwana i 150. It's a must to. house. Yes. Yeah. Spotlight na rivoni. Yeah. Na bege. Mi ta Ai, va bele mavoko. Yes. Yes. Timhaka ta endleka. Ma tiva ma vona jaha leri nga yin'wanyana va ku vona hi phakuni. Mara vona jaha leri. Ma tiva loko va ku a ku swekiwa byala laha. Hi nwe ngopfu byala na jaha leri laha. Ene wa tiva hi nga swi tivi ku lowa ntukulu i ta tlhela ta tekiwa kwala. Mali ya yi herile la ka buti lowu. Yes. DJ loko hi xikwambana hi karhi va ha ta haleni mahlweni. Hey. Ya. Vanhu van'wana va na xikhomela ya. Va tiva van'wana mhana va ha kusuka ku laha. Eyi malungana. Na ta ku va ni twa na va vona. Eyi malungana. Mhani malungana mi nwana juice kwalano vula n'wena. Hey mina xikhomela hey. Me a ni kumbe mi ta va mi ni rivalerile. Ma tiva mhani malungana tanihileswi ni vurile ni ku a hi hungasa kwala hi tinwela byala kwala na jaha leri a ri yime laha. Kusukela 10 years back va nga ni hlamuli na namuntlha na sweswi a va ni hlamuli. Na loko va ta fika laha va ta rhanga vanhu lava nga fika va vulavula laha hinkwavo va rhange va xeweta mina va ri va ni xewetangi. Mhani hayi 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 mina xikhomela ka 20 years back na namuntlha na sweswi a mi ni hlamuli. Hayi khale phela 40 years phela me se ni na 63 years. Ya tala ni ta kombela ku rivaleriwa vanhu va Xikwembu. Hayi hayi a mi xewetanga phela loko mi ta laha. Inkomu nhlengeletano ya hosi a ni xewetani program director a ni khomeli mina loko munhu a ni kwatisini ne ni kwata a minute from there swi herile ka mina ku va mistake. Program director avuxeni. Ene mi rhandza mi fambisa kahle program a mi rhandza for sweswo. Inkomu. Va beleni mavoko. Xewetele leriyani loko va nga ri na ringi mi swi vonile program director a yi xewile. Loko va nga ri na ringi a no vhela va ni kokela. DJ hi ta kombela Mr kumbe ya F Makhuvele va ta haleni mahlweni. DJ tekani risimu loko hi karhi va ta haleni mahlweni. F Makhuvele lava va le ku teni va ri loko va vuya laha vona ta va vuya va bihe hi swin'wanyana. Timpahla ta kona ti te hi plane all the way from France. Ti te na mina mi ta ti vona loko va ta laha. Hi leti ni nga va xavela tona mina. Scotch never die by mistake. DJ a wu yi thathe laha hi nkarhi F Makhuvele va ta haleni mahlweni. Yo! A ni wa swi tiva ku xitlhangu xa mina ni ri hi ta swi twisa na ku swi twa ku ri hi lembe ra 2021 hi ku sungula kahle wena hi n'hweti ya Mati. Vana makasi vana mayo vana makasi yena makasi a ni wa swi tiva ku tingoma ni tala tigigini ne ni ta ku ba ni ku khomela khavi yowe. F Makhuvela va ta ku vulavuleni. A ni va tivi me no sungula ku va vona namuntlha mara phela me ni muprofeta na prophesy. Go deeper, man of God. Efe yimele Florence. Efe yi nga va yimele Florence. Hey! Xidoje lexi mi nga xi mbala lexi. I size 40. Ene tona mi lorhile. Xidoje lexi ni nga xi mbala lexi. Yes, my card, papa. Mi ya nyika un'wanyana. Byela ku imana a va beleni va vona. Inkomu mufambisi wa ntirho na mi xeweta va ka Malatji na Milosa. No wa Matsola Ntakizama hi mina nsati lonkulu kwala ka Malatji. Amen. Nsati lonkulu. Loko ku lava ku vulavula mina ku sungule ku ya ni cincela. Va vuya hi tin'wana. Ina ni twe va ku Makhuvele V S I Malatji. Loko mi ni score ti-marks mi nghenisa na va ka Xikwambana na Phakula na lava nga khuli xikhongelo mi ti veka ka Makhuvele. I vakon'wa va hina. Se la loko va rhangile va skorele mina ti-marks na mina ni yima endzhaku ka vona. Va ka Malatji xo sungula hina va ka Makhuvele. Ni ri va ka Makhuvele ku laha ni nga yima kona mina ni yime etintanghwini ta vana va Sirachale, Phaphatani na Eleni wa Neftali na vasati va vona lava nga tswala Eleni ni yime etintanghwini ta vona. Ina a mi hi tluli na hi nhlayo ya vana va ka Malatji na hina mhana va zamile. Ene ku yima ka mina la xo sungula va ka Malatji ni mi khensa ngopfu ku mintirho ya n'wina yi vulavurile hi twile na va ka Mukwena. Mi swi vonile ku ri ha ri ku tinantsweteleni ka timbanga leti lowo homboloka nga hi tlhavetela hi tona lembe leri nga hela. Mi ku hi nga yimeli ku vulavurisana na vona ku hi endla ntirho. I va ka hina a hi wu tekeni hi wu kateka makateni ya hina. Na tsaka hikuva mi kumbike na white wedding. Kwalano hi laha hi nga ta compete kona. Sweswi a hi compete hikuva hi jimiwile. Mina futhi a ni nga ta vula na ku n'wina va ka Malatji Mukoloto mi lo tipoti n'wexe. Ni munhu wa xihundla a ni nga ta swi boxa ku nkarhi lowu hinkwawo Mukoloto mara mi tipote hi n'wexe. Ina ni mi twile ma hanyeka hikuva mintirho ya n'wina ya vulavula. Ene ni tsake ngopfu loko minkarhi mi swi vulavula. Mina ni ta vulavulela xichudeni lexi already xi nga seva tiartikili leti ti nga themenderiwa hi n'wina. Loko mi ze mi ku va ka Makhuvele mi hi bebulele n'wana wo karhi a n'wi vula la lero a na ha vulavuli nchumu. Ni mi twile mi vulavula n'wina va ka Malatji mi ku n'wina mina wun'we a ni tivi loko byi ta fika ka bya ka Makhuvele mara byi nga khaya hikuva na kwale ka Makhuvele hi dya hi lalela. Hikuva loko hi dya ha finingela. Eleni na loko ni yime laha mahlweni ni vulavulela yena a ni ti pfinyeli. Amen. Hikuva already mintirho ya yena yi vulavurile hi yin'wana. Loko ni tshamile aka dokodela siku na siku dokodela wa mina ni vona ku tsariwe marito laya mahlweni ya ku nobody can do everything but everyone can do something. Amen. I know this girl can do something. Amen. Remarkable. Hikuva na loko a suka kaya loko no lava ku hemba ni ku i n'wana loyi a nga hanyeki ni ta va ni ri ku hembeni. Na loko o fika la ka Malatji a nga hanyi na kahle na n'wina ni ta va ni nga ha swi tivi ku i swi kume kwihi i swi rholele kwihi. Ene ni wa swi tiva ku ri a kaya le a mutini wa mukhalabye na mukhegulu loko a vona a ni ta vuya khome bag a nga ta dzumba le hanhama ku hambi ni ta dya sweswiya va vuyaka na swona a swi tiva ku i ta swi dya. Loko n'wana wa hahani a vona mhaja malume va vuya dorobeni va khome bege a nga dzumba ku he hambi hi ta swi kuma ke phepha bege ya swakudya yi nga hundzeli kamareni le mutini lowu ka wona. Loko ku ri leswo teka kokwa wa hina Phaphatani a teke vavasati va 5 mara va hahani wa mina ni va tiva hinkwavo. Sweswo i pasile eleni. Loko hi ta leswiya hi n'wi vutisile eleni n'wingi wa wena va kona ene na ku yo mani na n'wingi wun'we va ha ri va wena loko a za tiva na nhlayo ya n'wina i pasile swi vula ku wa ni tiva va ka Malatji. Ni tshwena lava va nga yimela lava ni landzaka vona va nga yimela ndyangu la va vulavula va ku wa hi hlayisa n'wana wa n'wina ina a ta swi tekela ku hikuva hambiloko va tshama laha Nkowankowa loko ho ta hi tile hi huma le kaya ka Mbhokoto wa va vona mhana yena va yima hi voxe va nga rhumisi va vona ku ri va hahani va dya na va papantsongo va dya. Se swilo sweswo hinkwaswo byala loko byi vila byi sukela nsingweni. So eleni ya na mahlweni na kwale kaya a huma kona a ku ri na leswi hi swi endlaku a nga ri ka opposition party. Hileswaku ma swi tiva ku ri loko hi vule leswiya swa ku ri nobody can do everything i nga kuma ti-genius ta muti ti tshama nkarhi wun'wani ti nga humesi mabyongo ya tona ivi lowa below average a humesa ra vusiwana nyana a ku hey loko ho endla leswi muti wa hina swi nga endleka wu fika laha ene na nga ri yena la a ta hundzuluka xigosa ku musi loyi na n'wi tlula hi miehleketo why a vula leswi a swi mukela. Genius loko yi twa i swilo leswi humaka van'wana ya nghena ivi yi eda ku komba leswaku i membara leyi hanyaka. Ina a va nga ta tsala ka Pisalema 133 ku ri a hi ku tsakisa ka swona loko maxaka ma hanya swin'we. Se Yehovha u swi tivile ku ri munhu wun'we a nga ka nga hanyi a ri yexe tanihileswi a nga te loko a veka i Adamu a n'wi vona ku ri a nga tsakanga a n'wi endlela Eva i lovorile na Adamu Malatji a hi wena ntsena va n'wi teke rimbambu i lovole hi rimbambu Adamu i katekisiwile hi Xikwembu xi ku tswalelana mi anga mi tata misava. So swilo sweswo a swi vula ku ri munhu a nga ka nga hanyi a ri yexe ene i nga ka i nga dumi a handle i nga sungulangi duma kaya ka wena. Ina loko a ku ri ku leswi mi nga swi vulavula mo chava va ka Makhuvele a ni ta va ni mi vonile mara ni swi vonile ku mi vulavula ntiyiso. Ho mi tlula futhi hi ku n'wina mi vulavule hi nuku xiharhi xin'we se hina hi tingwenya hi tlhela hi tlhandlekela hi va mhunti ya mona. Se nhwanyana loyi ni mi tiselaka yena loyi i n'wana Robert wa Chali Chali wa Phaphatani Phaphatani wa Mutsengeleni wa Xigetse wa Manyawulu wa Nkumba kumbe wa ndhawu wu nga tsandza va ka mfumo ku hanya i mhunti ya mona lava khomaka yona va yi khoma yi lo mdzinya. Inkomu va ri yini yi lo yini okay. Leswi tekela hansi swi byela swa masiku lama xilungu xa kona xo huma ha tinhempfu na masuluvere ya magolidi magolideni. Inkomu leswi voni va ta mi hlavela laha va ri meleka wa vila hala meleka wa vila. Se mi ta ku loko mi pfuka u kuma ku mi tsutsuma laha ndleleni laha. Se swi vula ku ri leswi nga sala hinkwaswo swi ta laha ku 1 2 1 2. Friends S Maweni and J Xikwambana vo vhela va ta xikan'we va ta nyiketana. DJ a wu yi thathe la. Tiko ra ka hina lero saseko, leswi va nga mbala swa va fanelo. Ni ku tiko ra ka khasa lero saseko, leswi va nga mbala swa va fanelo en'wino. Mara tintombi ta ka hina leto faneriwa, leswi va nga mbala swa va fanelo en'wino. Majaha ya ka hina layo faneriwa, leswi va nga mbala swa va fanelo. DJ, I am Mr. Xikomba. Mr. Maweni. Mpfukeni. Hi pfukile. I mistake ya xihoxo. Na khensa. Mr. Maweni. Ni kombela ku rivaleriwa. Mara mi ni tsakisa hi xi xin'we ntsena. Loko mi ta phela hi nkarhi ngo ni vona hala hansi ka tintangu ta n'we ku na swilipi. Emicato lowu endla ku mi xava tintangu letintshwa. A rhapele mavoko la. Ladies first. Na mi xeweta hinkwenu hi vito ra matimba ra Yesu, amen. Loyi a nga yima haleni i Mama Jebs, i love wa Ellen. A ngo va lesbian, hi ti-sisters. Granny va ni tswelele sesi, mhana me va ni tswele ni ri one nhwanyana. Ivi Xikwembu ne Xikwembu xi endla swilo swo saseka. Xi ya endlela mhana me nhwanyana un'wana wa mbilu yin'wanyani. Hinkwaswo leswi a va swi vula laha a ni swi tivi ku ni nga swi vula njhani, swi saseke ngopfu leswi a nga hi xiswoho. Ni vula ku mo ni mi byela ku a hi nkarhi lowu nga ri Xikwembu, ende leswi Xikwembu xi nga swi hlanganisa ku hava loyi a nga ta swi hambanisa. I masiku va ri swin'we vanhu lava. Normally masiku lawa hi rhangisa ku cata na swin'wana na swin'wanyana, and then hi fika hi phijeka le mahlweni. Ivi Xikwembu xi endla swa Ellen na Vince swi va different. Va rhanga va tshama swin'we, va tivana, va rhandzana, va hundzuka tichomi. Hi ku Vince u hi tiva hinkwerhu, u hi hleva kwala. A nga na un'wana loyi a hlevaka na yena, u hleva na nuna wa yena. Loko mo vutisa Malaji mo ku Jebs i munhu wa njhani u ta mi byela, Ntsako i munhu wa njhani ta mi byela, entirhweni wa Ellen ku njhani, hi hela kwalaha ka union ya yena. Ni vula ku Xikwembu xi endle perfect match. Va ka Malaji va yi tiva mbilu ya n'wana wa vona, me ni yi tiva hi ndlela ya mina. And then ya Ellen na yi tiva, ende na n'we van'wana ni yi tiva hi ndlela ya n'wina. I timbirhi timbirhi leti nga fanelana ku hundza mpimo, a hi swi beleni mavoko. Auntie Florence na vagwena hinkwenu, na Granny na malume na hinkwavo va ka Xikwambana, mi hi kurisele munghana wa hina kahle. Mina if ni fanele ni advise Ellen, a ni swi tivi ku ni fanele ni n'wi byela yini, because hinkwaswo leswiya swi nga tsariwa le ku n'wansati u fanele a endla swoho ka buku ya Ephesians, wa swi endla. Hi ku n'wanuna na n'wansati va suke va taskiwe hi Xikwembu ku n'wansati u ta hlonipha a va submissive, n'wanuna wa rhandza wa sapota. Ellen wa swi kota ku tirha leswi Xikwembu xi nga n'wi endlela swona, na Malaji wa swi kota ku tirha leswi Xikwembu xi nga n'wi endlela swona. That's why namuntlha mi swi vona swi sasekise leswi. Mi swi vonile va tlakuke va cinca mpahla. A hi mpahla ntsena, i mpahla leyi nga fika yi tshama henhla ka miri. Ma swi twisisa? So love na khensa n'wana wa ka hina ku va loko Vakhwena na n'waxikwambani va ku dyondzisile ku wansati u ti khomisa ku yini u va tani. Mina since ni ku tivile a ni tshama ni vona ku hangalaka, ni vona ku hlengeleteka ende ku kombeta ku u hlengeletekile laha loko u tshama hansi u petsa milenge ko tani hi leswi n'wansati u wa ku tihlonipha u nga ta n'wi vonisa swona. A nga tibvuleki, a nga hangalaki, u petsa milenge a ku tani. Leswi vulaka ku na leneni ya yena yi tshame kwale kamareni ya yena busy hi mehe chomi ya yehe, hi mehe sesi wa yehe, leswa swa le kamareni na swa le ka malaji. Mina na yena hi byelanini ku i Xikwembu na ti-partner ta hina hi vulavulaka na vona ntsena because hi voho va nga ta hi kombaka ndlela ya right. So na khensa ku va u tikhome kahle. Leswi ni swi vulaka swa le ka buku ya Ephesians wa swi endla. Vana va mehe va xichava va punki hinkwavo va swi tiva ku ku na rirhandzu, ku na ku hlonipha, meaning ku mi swi dyondzisile vana. Bravi, ni khensa ku hlayiseriwa munghana wa mehe onge Yehovha a nga ya mahlweni a endla ku leswi ye n'wina a nga swi hlanganisa swi tshamisa sweswi. Ni tsake ku hundza mpimo, ni tsake ku hundza mpimo. Ni mi byela ku loko mo languta ti-stats ta la South Africa, ti-divorce ti hundza 23,000 hi lembe. So loko ni vona swilo swo saseka so enkarhini wo leha lowu mi nga tshama swin'we, swi vula ku xiboho lexi mi nga xi teka a mi swi tiva ku mi endla yini. Swi vula ku la hi catisa mukhegula na mukhalabye lava nga ta hambanisa hi rifu. Inkomu. A va beleni mavoko. Lava va tintangu ta nyuwana. A va susangi na swilipi. Va tiva. Inkomu. Inkomu fambisa ntirho. Loyi nga yima laha hi ye munghana wa kona mpela mpela mpela. No emphasizer mpela mpela is the elementary aspect of emphasis hi xilungu. So Mr. Ngaimala is not just a friend to me. So it's deep and emotional. Whenever I speak to him about our friendship, I become so emotional. I can call him and say, my friend, I love you. Some people find it so very strange, so eccentric. Because I but I always do that. And it's coming from my heart. So whenever I'm feeling pain, I'm feeling the same pain. I believe Ellen can attest to these remarks without even a doubt. She knows very well. So, OJ Wablaburini Wabu VC in one of one order. In Kweni, Abula same thing. Bamtiva. Loko munhu a za ku vhisa na order wa n'wi tiva munhu yoloye. So loko na vulavula hi makoti wa laha ka Malaji, n'wana ka Makhuvele, element leyi ni yi rhandza ngopfu hi yena, she's very like calm. Ina that what we call resilience. Hambi yo fika hi n'wi byela swin'wani swi nga n'wi khomi kahle, a nga react, a ku byela boy. Sometimes don't give people satisfaction. U nga va kombi ku va ku vavisa. Smile, then u rila u ri one. So that's what I love about it. Ellen, we've been friends, I don't know since when. More than maybe 20 years now. It's long. So I know very well one rather VC and the vision that's why. So the one who service VC rather man wo fish. Aka ele na me. Dige hlamuli mara rather twa ya ni twa ye. Ifana rather ye vele. So ana kola ngopfu ni. If friendship I mean VC, lots of you can Like attest you can talk about it, ma swi tiva mi ti witness, ma swi tiva i khale. So van'wana va ta vula ku this is pompous, last is like this lofty. That's how we are. Munhu un'wana na un'wana obviously leswi a nga xiswona u na character, leswi a nga xiswona u na character, u na personality. Mo hi nga lehisi, hi nga lehisi ngopfu, mara vambirhi lava they are here in my heart. Yeah, so na khensa, a ni ku lehisa ngopfu. Mavoko. Va navela ku famba na me France, va ni hlevela, hayi ta famba swin'we. So reply by Ellen and Vince. Ni sure kumbe maybe ku na risimu leri va lava ku va yimisa hi rona loko hi nkarhi va ta haleni mahlweni va ku kha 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 kha. Mara ni sure ku ri hi vo va nga hi hlanganisa na ni sure ku muzi ta va yimisa ni na hi ta yima hi milenge. Muri kasi mi lava ku yima hi yini handleni ka milenge? DJ a wu yi teke kwalano hi nkarhi va ta haleni mahlweni va ta va ta ku 1 2 1 2, kumbe va nga zi va ta la mahlweni va yima kwalano. DJ yi teke loko hi nkarhi va yima. Wa mi nga vuli ku rhandziwa pe swa nandzika, wa mi nga vuli ku lovola pe swa nandzika, wa mi nga vuli ku rhandziwa pe swa nandzika, wa mi nga vuli ku lovola pe swa nandzika. Yi pfurile tlakula teka ginya, yi pfurile mpela mikwembu ya ka hina. Ni tsakile mbilwini ya mina, ni pepile moyeni wa mina. Hi khensile se va ta ku vulavuleni, mara hey sorry wona na lehisa ma vona ku ri ku nga loyi va nge Malaji na n'wi chava, mara hi Malaji wa xivindzi fo ku ri sungula loko u hlangana na sesi loyi fo u va na xivindzi xa ku n'wi vitana hi fo a n'wi gangisa. A byele Malaji ma vona. Avuxeni, Thobela, le kae? Awa ri dzuhile. Awa ke n'wi jesare. Mo ku ri solo. I ntombi ya vakwena. I tingwenya swilo sweswo. A handle ka ku dya nkarhi, ndzi ta rhandza ku khensa. Ku hava swo tala leswi ni nga swi vulaka because leswi nga fanela a swi kona. Hinkwenu n'wina mi nga la mi karhatile, mi hlambile, mi sasekile, and then nkarhi hinkwawo loko hi mi kombela hi kutana mi ta hi hlometela ka Malaji hi ta cinca ya swilo, a mi tsandzeki. Vahani wa mina, vabuti wa mina, ti-cousins ta mina, vakhazi wa game. Vakhazi wa game. Unfortunately, a swi phelelangi, but I'm not gonna go deeper on that, ne? So yeah, I'm avoiding to cry. So nto swi tsemakanya. Ndzi rhandza ku khensa vamalume wa mina. Loko va ku it takes a nation to raise a child, ne? Mina a ni raisiwanga hi nation. Before nation, I was raised by a family. I'm coming from a humble family. I was raised well, ne? Vapapa mina lava humaka kona i vanhu lava va belivhaka ka Christianity, va nga na religion yo karhi leyi va dyondziseke vumunhu lebyi va nga byi transfera aka mina na loko ni nga hetisekangi. So na loko ni fika aka Malaji, ni fike emavokweni lamanene, ni fika ni kuma vamhana mina, vasesi va mina, vapapa mina va ni amukela, va ni rhandza. Va ka Malaji na khensa rirhandzu. Sis Jane, ku hava marito mi ringana, ni ku byela masiku hinkwawo. I can't thank you enough for being who you are. You are everything. Vasesi va mina hinkwavo na vamhana mina hinkwavo. Mara futhi ni nga lehisangi, ni kombela ku khensa nuna wa mina. Lava va vulaka va ku sungule hansi swin'we, va swi tiva I live the way ka history hinkwayo. Mara loko munhu u tshame na hi malembe yo tala, u kuma vana va hanya swin'wana swi tsandza, but they still wa Wu va kona loko mi ni vona ni none so a nga vuli ku exi mi gain weight hi mamoyeni. You will never ne. The only time you're gonna comment about my weight loko ni lose weight, exi so wa ondza mana Sechaba, ku na problem wa vona. So swa tsakisa ku va na nuna wa kutani loyi a ku sapotaka, a nga ku endli ku feel small, a nga ku endli ku feel somehow. And mina, one thing for sure ne, a ni nge ti proud, a ni nge vuli nchumu, ni nge ti borisi, but God has blessed me with a good husband. Inkomu mfambisi wa ntirho, ku vulavula endzhaku ka ku vulavula na vo tala swi difficult because u fanele u repeat-a sweswi vanhu va nga swi vula, se a swa ha tsakisi. Mara anyway, ni ta ku xo sungula ni khensa vatswari va nsati wa mehe, va mhana yehe, va papa yehe in absentia. I love that man. Loko a vo va ri kona hi koho kahle kahle a ni ta tsaka swinene. That man never judged me, so ni loko so swilo swi ri so va nga ri kona, a ni tsaki ni helela. And then ni tlhela ni khensa ti-cousin ta nsati wa mehe, vamakwenu wa nsati wa mehe, ti-cousin ta mehe ta le Phalaborwa lava ni sapotaka every time ku ri na swin'wana na swin'wana la kaya. Ni khensa ti-siblings ta mehe, a hi tingani, eight, seven, wa ku eight hi mehe, lowun'wana wa vu-nine a hi sesi wa mina, mhana mehe. A ni xi voni xipesi xa ku mhana va nga kona. Na loko hi sungule ku plana swilo leswi, she's been there for me na nsati wa mina. Loko hi kala xin'wana hi ku hi ringeta ku give up, va ku hawu, xexo ni ta endla, swi nge endleki mi nga endli leswi mi nga plana swona. So lava a na ha vonisisi lava vona mhana mehe. Ni khensa vanghana va mehe, ni khensa vatirhikuloni, though a ni si va vona hi ku na van'wani va tsalele ti-WhatsApp va ku va tata, van'wani va ku va ngeti, vana va khomekile. It's fine, ku busy December. A ni la ku siya munhu. Ni khensa vamakwenu wa mehe va ku va sayiti ra papa mehe, hinkwavo ka voho, ti-friends hi ku hambanahambana. A ni nge vulavuli swo tala because loko ni karhi ni vulavula ma swi vona vo tala ni nga ni karhi languta nkarhi because I'm worried ku van'wana va ta tlhela va famba and se ku va late and va nga dyangi. Nkarhi wo tala lowu hi fanele hi spenda hi wa ku celebrate, hi celebrate rirhandzu ra hina. Vana va hina ni va vona a va tshunelaka leni va kwihi? Xichava na Kabelo va kwihi? Ni kombela ku nga vi na loyi a va ku worried ku a ni n'wi khensangi because a ni hi tele laha. Ni twisa kun'wana na kun'wana laha a nga ta laha i na nkoka. So yeah, a na ha tivi ku ni fanele ni ya ya kwini, mara ke xo hetelela ni ta ku before ni pfala ni nga rivalanga ku khensa nsati wa mina. Nsati wa mina va vulavule hi swo tala, mara me xi rhandzaka hi yena i ku va a ri brave to take decisions. Vanhu vo tala va nga tibyela ku va brave ku teka ti-decisions, mara va brave. Ni vurisa leswi mhaka ku Miss Princess Jane va vula ku loko hi hlangana swi nga swi tika nyana. Lava ku tivaka lava ku ri njhani, sweswi ku cincile, so it's not easy for. any human being ku a nga suka from a place that is well to do, a ri na swilo hinkwaswo leswi hi swi rhandza hi swi lavaka hinkwenu, a ku na la nga swi laveki swa kahle. A ku na ya suka a township ni ya tshama malayinini. Na swi tiva ku vo tala va n'wi tseketsela u khodelaka nga ni byeli. Van'wana va vula ku hambi a endla yini malayinini. So it's not easy ku teka decision yaleyo. So hi lexi ni xi rhandzaka hi yena, ku ha ri swin'we sweswi ende sweswi hi endla swilo swa kahle. So there is no way ni nga suka ku hambi ko tshuka ku humelele yini ni nga ta ku hayi a hi hambani hi ku se ni vona swin'wana swa kahle, swi nge endleki. Leswi a ni la ta meka sure ku ni nga swi rivala, a swi ta ni lavi ku loko se ni ya tshama a ni fanele ku leswaku sweswo ni nga kumeka sure a ni ti byela ku namuntlha ni ta n'wi byela ku na vanhu hinkwavo. Hi ku loko ni n'wi byela ni wexe na ku a swi nge mini nchumu because a ni decision ya ku teke yena. Mara na swi tiva ku loko va hlangana vanhu van'wani va lava humaka kwala malokixini so koho mara siku ya tshama kona ka n'wamina hi mhaka yini? Na tirhisa toilet ya le handle ya mugodi. So swilo swa cinca. So na ku mi encourage hinkwenu vavasati ku you must be brave to take decisions. Na n'we vavanuna mi va brave to support vavasati lava tekaka decisions ta brave. Okay, so va mi byerile ku namuntlha ku nga ri mucato, a ko va ku hetisa ku lovola. So a hi celebrate xintu. I'm a cultural person, ni rhandza culture ya mehe na phahla, vavasati vanhu vo nghena kereke. So lexi nga endla ku ni decide ku ni fanele ni rhanga ni tivisa ni lovola ni ya hetisa ku lovola because I love my African culture. Mara ni fanele ni respecta na leswi van'wani va swi ku white wedding while love. So yi ta humelela. Ngopfungopfu kwalani ka ti-cousins ta mi ta le Phalaborwa, na swi tiva ku hambi vanhu hinkwavo ka va nga ri kona n'wi ta va kona. So ku na swin'wana before tshama hansi ni nga ni wexe nke nkarhi wa vulavula va ku he van'wani va ku ku mbarisa yini ku endla yini tele do vanhu va tshama va ri a heti swilo va nga na plan leswo swi nga tsakisi. So swa ku hambi khale hi swin'we a swa ha tsakisi ku a jikajika ya ntirhweni a vuya swi nga tikombi nsati wa munhu. So ni loko ni tshame ni ri wexe ni kombisana ni n'wi kombisana na munghana wa mehe hi toni loko hambiloko endleka na yini mfo swi nge endleki namuntlha hi la ku vona ringi laha vuton'wini ya. Na mina ni swi vona ku vhele khale khale ni swi lava ku swi endla tani and u nge tshami na munhu ma 10 years mi sapotana mi ya le ma loko se a ya famba vafana va famba va n'wi delela nsati wa munhu. Lava ku na loko va endla swin'wana va endla karhi va swi tiva ku vo hi tlala. So ni vuye ni karhata loko hambiloko ni nga fikeleli. White wedding ku a ni swilo swa durha mara i ta va ambarile nsati wa me ring ende ring leyi i nga ta yi nyika loyi a hi yona ku va ring njhenjhe i ring ya yo fana vhiki lava ku loko a yi heta loko yena a khegula a yi nyiketa luya luyana yi ta nyiketa n'wana wa yena so Leswi ringi leyiwani a ya mucato ni ya ku n'wi tshembisa ku swi nge endleki loko na ha hanya hi ta cata khensa support ya n'we hinkwenu mi nga laha hinkwenu mi na nkoka ku na loyi hinkwenu a ku na ni vona mfana hinkwenu inkomu swinene. Inkomu Kasi elenu loyi ni lamnika hi n'we. Hayi, hayi mabadeka. Hayi, hayi mabadeka. Loko ma n'wi kuma a lo ga xitarateni mi nga n'wi rhwalela n'we. Loko ma n'wi kuma a lo ga mi nga n'wi rhwalela n'we. What of things? Lolo Sokhela. Lolo, DJ, Lolo, Atalini, Atalika vote of thanks. After all, ninge yimi kutata announcements. Madam Timsa Magali Ameleke, MP Ku. DJ, come on. Vakona vanga nghozi leswi Daniel. Vakona vanga nghozi leswi. Languta vandla yini hawa. Khensa namuntlha ni yime lawani hayi ku rhandza ka mina mara ku rhandza ka vamakwerhu va hina hinkwavo ku ri va landza mina. Mi swi vonile ku ri family ya ka hina yi na ti-jokes manje va rhumele mina ku ni ta va xi xo hlekisa lama. Hina nyiko leyi nga nyikiwa yona hi nyikiwe matihlo. A wu nge vutisi na loko u hlangana na hina hi kota ku vona u ta hi le ndzhaku ntsena. A nga voni laha ntsena eleni i vona right round. Mara ke ni lava ku khensa ni lava ku khensa leni u tikhome kahle n'wana ka hina. Leswi swa ni tsakisa ene xikombiso xa kona a xi sukeli aka wena mara xi sukela ka mama. Mama va kurise kahle. A va yima ka vona. Va kwini? Maxalo a yima. Hina mutini wa ka Mugwena hina swikombiso swa saseka ngopfu. Timarriage ta ka Mugwena hi timarriage ta ti-2 minute notice ta tshama. A ti ku ri ta ku swi tekele kwihi loko wena u ta va ku ri wena u sungula breaker record. Hina ku rhandza hi dyondzisiwe ku rhandziwa a rhandzanana hi sungule ku rhandzana loko hi rhandziwa hi vafana kumbe vanhwanyana. So ke sesi sweswi wena i nga tshama kwala na Vince lawani. Vince a nga perfect u na ti-mistakes ta yena. As long ku nga fangi munhu a qhubeka sesi. Yeah. So a ku na swo tala ni nga swi vulavula hikuva hi khensa vapapa va hina, hi khensa vamhani va hina, hi khensa vahahani va hina. Mi swikombiso leswinene leswi tsakisaka. Mani loko mbilu ya n'wina a yi dyiwa a yi ta va hi xona. Kambe ke rhangi leyi mi hi kombaka rona ma qhubeka mi hi komba mahlweni. Ha khensa swinene hi khensa ke na the new generation tshemba leswaku mi vona xivonelo lexinene ka Ayileni. Khensa na vu-brave bya wena. Eyi hina ka hina vanuna lava hi tekaka va brave. A va hlonipha a ku ti swinunani ntsena. But ke aka yeleyo ha khensa and then ke va vakhazi va yena vasesi va yena va na nyiko leyi va lavaka ku n'wi nyiketa yona. Ni kombela nghoma kumbe. Vafikile vakhazi va game. Vafikile vakhazi va game. Tiselani vakhazi va game. Tiselani vakhazi va game. Ri ta vuyela gigi mina. Ri ta vuyela gigi mina. Game leyi yi na vinyi hi vakhazi ta yona. Leyi game yi na vinyi hi vakhazi n'wini. Dyambu ri ta xa a hi swona na. Dyambu ri ta xa a hi swona ke. Khensile ke hi swona leswi a va n'wi nyika swona. Hi khensile va ka Malaji, hi khensile ku va mi amukerile. Hi khensa futhi na Na vabuti va hina va ka Mugwena na ku seketelana ka hina, ku seketela loku mi nga ku endla ku tsakise ngopfu, whether emotionally, financially, spiritually. Khensa. Thank you. SLB awungeni bakoma kaptina. Announcement MP Kuno DJ, announcement MP Kuno DJ, loko nkarhi yimisa MP Kuno for Swakudya swa n'wina swi ta va swi ri laha garage, mi nghena so vona garage, swakudya swa n'wina swi ta va swi ri kwalaya. Laha kusuhi na 2 room laha ku ta va ku ri na vamaseve wa mhani Ellen na ti-cousins ta hina ta le Phalavura va ka Muloto hinkwenu. Hi kombela mi va kwalaha kusuhani na 2 room mi ta vona saving point ta n'wina. Laha kusuhi na water tank ku na saving point yin'wana ya vanghana na vamakhelwani hinkwenu, mi ta phameriwa kwalaya swakudya swa n'wina. A ku na loyi a nga ta famba a nga dyangi, i nga zi i ti byela ku lava va nyikiwe swa ku tlula swa van'wana, swakudya swa koho swa fana. Inkomu. Oh, a va ni tsundzuxa swin'wana laha va ka Muloto va nga ta va va ri koho, ku ta va ku ri na va ka Ramuchinyati na va ka Malaji hinkwenu, hi ta hlangana kwalaya. Swakudya swa hina swi ta va swi ri kwalaya. Inkomu. Hi khensile vanhu hinkwavo va hlayiwile ku lo sala hi mufambisi wa ntirho. Loko ni heta kwala ku pfala ntirho ya xikhongelo, hayi ni to tekela ximovha lexi xa mina xi ya airport ni fambela. A ni na choice hi ku a ni hlayiwangi loko hawa me swakudya swa mehe a swi kona. So va ri kombela Maimele, Miss Maimele ku ta va ta hi nga ku na ku bazeriwa nsati ndhawu leyi. Amkuyini mise makhelwana aba makhelwane yebo makhelwane tanani makhelwane tanani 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 ayipheleni makhelwana mama makhelwana is so special. Ndaba vulavulani makhelwana vulavulani yimba xixa ku fana na xa mina a ta mi khomela makhelwana. Mi nga yi khomi. Haleluya! Haleluya! Ale Sathane ayehe. Ya ku amukela. Vulavulani hi nomu. A mi nge swi koti. So, u kombela DJ a yimisa music. Hi swona. Hina hi vitani vamana hi ta vitana Costa. Ni makhelwane wa mina, ni makhelwane wa Butivusi. Loko mi ni vonise leswi ni khensile a ni swo ringana ni ta helela kwana. Inkomu. Inkomo hi fikile emakumu ka program ya siku ra namuntlha. So va ri hina hi nga na swihanano kumbe minyikelo kumbe ti-presents, ku ta va ku ri na munhu loyi a nga ta va a tshamile haleni, so hi ta tisa haleni. And then xin'wanyana xa koho, loko hi hete ku dya hala, loko hi hete ku pfuvameleka na vuswa, hi vuya haleni ka ha ta va na swin'wanyana leswi faneleke swi humelela. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Ti-MC ta ku tala loko ti heta e program nambe nga dakwela ta papa fana papa mun'wanyana ni tshama ni ba munhu hinkwavo va nga weli hansi, a swi mali sweswo. Loko ti-MC ta ku tala ti rhandza ku vula ku ni ta kombela ku mi ni khomela n'we ni nga mi kandziya swiendze, loko ni nga mi fambangisangi kahle ni kombela ku khomeriwa. Me a ni vuli swona, a ni la ku khomeriwa hi munhu ku na swi tiva ku ni fambise kahle, ni beleni mavoko. Inkomu va te lava nga na swihanano hinkwavo mi nga rivali ne ti-presents hi ti tisa haleni mahlweni. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Mrs Maimele hi pfalele ntirho hi xikhongelo. Inkomu. No, inkomu va ri a va ni kombela ku va mhani Steflina va. pfala ntirho hi Afrikaans. So mhani Steflina va ri Afrikaans va yi rivele, va ha ya ku dyondzeni, va ta tshama hala hansi. Loko se hi heta ku dya ta vuya haleni, swa ku pfala ntirho xikhongelo hi ta swi vona. Twanana musine DJ a wu yi thathe lapha. Okay, va ri vana va khongelela eswakudya. Khongelani khasi ta ku khongela. Ni nga swi khongela loyi loko mi n'wi vona tlulatluleka kutani mabuza va mhani va kokwani wa Eleni va humeka mabuza se that's why mi n'wi vona tlula lo tsaka hi ku loko a languta loyi i ntukulu wa yena a ni tikumba ni twisana vatukulu va ka Mabuza xivongo Sindle hi vatukulu va ka Mabuza. Okay, hi la khongela swakudya hi pfale ntirho. A hi khongeleni. Inkomu Yehovha n'wini wa matimba hinkwawo ya ku khensa ka siku ra namuntlha eka hinkwaswo leswi nga hi endlela swona. Sweswi Xikwembu hi ya eku dyeni, katekisa swakudya leswi nga ta endliwa, leswi nga endliwa leswi ya ku swi dyeni, swi hi katekisa, va engetela hinkwavo lava nga humesa kona, va engetelela n'wini wa matimba hinkwawo, hinkwaswo swakudya leswi hi khoma kahle. Hlala DJ. Mama. Ngena mase wa mina. Nga karale mase wa mina. Mase wa mina. Ngena mase wa mina. Mase wa mina. Nga karale mase wa mina. Mase wa mina. Nga karale mase wa mina. Mase wa mina. Kware malume wa mina. Malume wa mina. Kware malume wa mina. Na kunika mase wa mina. Sesi oniko mase wa mina. Kashikela ni mase wa mina. Ane mase wa mina. Sijani shitayela mase wa mina. Nishitongela nyana mase wa mina. Nishitongela nyana mase wa mina. Nimunya nyana mase wa mina. Nishitongela nyana mase wa mina. Nimunya nyana mase wa mina. Mase bakatani mase wa mina. Kanyawa ni mase wa mina. Ende shikati mase wa mina. Ane mishisi mase wa mina. Kokwani wa mumwe mase wa mina. Ai mase wa mina. Kapapa tikelo mase wa mina. Kutidatle mase wa mina. Slayisani mase wa mina. Ami baba ni mase wa mina. Kasisi mase wa mina. Sasitule mase wa mina. Slayisani mase wa mina. Slayisani mase wa mina. Slayisani mase wa mina. Kama koma ni mase wa mina. Wale kama koma ni mase wa mina. Ami baba ni mase wa mina. Languta na Yo. Ani waswa kuxihleko xa mina ni ri hi ta swi twisa na ku swi twa ku ri hi lembe ra 2021 hi ku sungula kahle wena hi n'hweti ya Mati. Vona makasi, vona yo, vona makasi, yena makasi. Ani waswa ku tingoma ni tala tikhithini ne. Ni ta ku ba ni ku khomela khavi. Yo we, yo, one, yo, vona makasi, sa, ani waswa ku dynamic voice ne. Hi le ya kusuka hala ka xikundwana ivi manager wa mina hi ka Masingi kusuka hala ka Makela hala a ku mfana wa mina hi lembe ra kona hi ta ni vona loko se ni ka ni nghena xitejini hi karhi hi ba mindzumba hi vona vanhu va sungula ku yimisa movha ku xi titwa ndzilo mali, xi titwa ndzilo, xi titwa ndzilo mali, xi titwa ndzilo, xi titwa ndzilo mali. Se u vona vavasati va kha va gova kunene va ku yo, xi titwa ndzilo mali, xi titwa ndzilo, xi titwa ndzilo mali. Vona makasi. Ani wa swi tiva ku loko no ze ni hleka ni ri hi ta vona vavasati va ku DJ Mfundhisi se u ba xihleko lexiya xa wena lexiya. Ni teri lembe leri na sungurisa nakambe ni la ku ba ni khomile. Ani wa swi tiva ku loko hina ha kula ni ri a va hi tshovela khavi va cabutela kunene ku twela vana va Ni ba ni khomi, ni ba ni khomi ni mali, ni ba ni khomi, ni ba ni khomi ni mali, ni ba ni khomi. Ani wa swi tiva ku dynamic voice ni ku byela ni ku mina ni train wina ha ri tsongo loko na ha kula. Big Fashion n'wana mhani xi ku DJ Mfundhisi hi nga chavi a hi khumuluxi marimba. Vana va yo, saka va, vana va yo, vana, a swi endleki loko se u twa voice ya mina xitikela ni le hi ta vona vanhu va sungula ku cina hambi a lo tshama. Vana va yo, vana yo, vana yo, vana va yo, seka Masiki. Siku ya mphila yi ta ku yi koneleyo. Yo we, yo, yo we, yo. Vana makasa mani, cela makasa mani, vana makasa mani, cela makasa mani, vana makasa mani. Ani wa twa ku leka ngezi mani leyi. Hi tiko ra tinqambi. bitsa lavaya ba minyikelo ba le ba dimpho ausi ba le ba o apara o tshwane le ba bangwe ba babotse ba sa dutse mo ba di emetse ba sesi lavaya va ku mbala swa ku saseka ku va ka fanakela van'wani va ha mi yimeleni ku va ta mi tsala tana ni kwala tendeni mi ta va vona lava nga khoma tinyiko va ri tanani la tendeni va sesi lava ta mi tsala inkomu. Hey. Riperile a swi nga ku sungula va ri va kombela va Maseve va ka Makhuvele ku va voho va sungulaku va ta landzela hi va ka Mabota sweswiwa DJ hi ta lunghisela va Maseve va ka Makhuvele va ta xitejini i nkarhi wa voho va ta nyikela DJ i ta va khoma kahle va Maseve hinkwavo va ka Malaji va karhi mi lungheka hi ku landzelelana. Mara GVC malinyaka kamo Malaji munyi wa muginzi malinyaka kamo be kamo tenje loko va heta va ka Makhuvele ku va karhi ku lunghisa va Maseve va ka Ndlovu va ka Ndlovu ku ta voho loko heta va ka Vakhazi va game Mr. Malaji malinyaka kamo be munyi wa kusuhi na Malaji Nkhwenteni va laveka. Bafikile bakazi bakhe. SMS, WhatsApp, Facebook, email, Twitter, Bafikile abakazi bakhe. Va kona va nga nghozi leswi pitima. Va kona va nga nghozi leswi. Va kona va nga nghozi leswi Daniel. Va kona va nga nghozi leswi. Languta vandla yini hawe. Va kona va nga nghozi munhu. Languta vandla yini hawe. Ngoma yi nga bi loko ku ri na xena ya ba. Hambi ngoma yi nga bi loko ku ri na xena ya ba. Kha fambisa swo ya maketa ne. Ya ana vhela wa swi tiva ku na uzalo ya maketa. Aka jahi ni wo tlotla kunene ni. Wa fika nkarhi wo cina. Yimisile. Va kombelani nghoma mita, kombelani nghoma mita. Vamasewa ka Ndlovu kombelani nghoma mi nghena. Mi byela na ku mi lava mani. Bye. Nubu Lede. Malaji VC Bamlava xitejini. Malaji VC Bamlava xitejini. Va maseka Malaji. Lava nga ni maseve mo pfa ka mi ti lunghisa. Hi ku loko mo khomelela na me ni ta khomelela. Ti lunghiseni mi tshunela. Ni nga na va vona lava nga nyikela kona. But VC tshunelani. Eka ku swa hava. But VC tshunelani va yime yin'we. Papa Xichavo. Nyana masewa. Masewapi. And that she got to Masewapi. And then she's Masewapi. Kokwane wa Masewapi. Ai Masewapi. Papa tikelo Masewapi. Kuti datle Masewapi. Slayisani Masewapi. Ami baba ni Masewapi. Kasi sikileta Masewapi. Sasa tule Masewapi no. Slayisani Masewapi. Slayisani Masewapi no. Slayisani Masewapi. Kama koma ni Masewapi. Wale kama koma ni Masewapi. Ami baba ni Masewapi. Languta ni Masewapi. Kama natika ni Masewapi. Kama natika ni Masewapi. Silokwato abantu bana bakungena tanani yimisa boko mita ayinisa.